Hallo und willkommen zu meinem ersten Let's Play Adventure Map. Ja, dann würde ich sagen, fangen wir mal an. Ich habe noch nicht so Ahnung, aber Englisch kann auch nicht unbedingt, aber ja. Leider ist eine englische Map. Spawn is up there. Okay, dann gehen wir rauf schnell, bevor wir saufen. Und dann geht's, glaube ich, auch los. Da ist schön ein Pilz. Ja, und das habe ich noch nicht gespielt, muss ich noch sagen. Und ja. Ah, Gas drin. Hätte ich nicht gedacht, dass etwas drinnen ist, aber ja, halt auf so Sachen und so da. Welcome, this map is suitable for either. Aha, einfach willkommen. Ich kann auch nicht so gut Englisch. Forever alone. No connecting on or friends. Modern multiplayer co-op action with up to four players. Aha, okay, man kann das vierte gamen. Das vierte miteinander, aber ja, wir sind jetzt allein halt. If you have completed version 1 and 1, 2, oh, Entschuldigung, dass ich ins Mikrofon gekommen bin, skip it to the update part. Use the train station. Flip the lever to grave it a bad start. Okay. Ich glaube, da ist das richtig. Welcome to the Epic Jump Map. Ja, so heißt die. Enjoy, genieße es. Start here. Ja, machen wir auch. Rule, don't place any blocks. Bla bla bla. Unless told stop. Aha. Wir dürfen keinen Block abbauen. Ich glaube mir. Dann noch. Was? Lily pad you fallen from. To the. Ah, das geht weiter. Go back to the lily pad you fallen from. Lily pad, okay. You are loved to break green, red and white wool. Also ich glaube, wir dürfen grüne und weiße Wolle kaputt nehmen, wie ich das verstanden habe. Und schauen wir da unten den auch mal. Ah, das ist ja der gleiche. Nein, ist schon halt nichts Ding gewesen. Your score are gas stairs. So going to the nether sheet. Roll dictated. So bizarre the blocking for hidden chests. A chest for all non-peaceful warriors. Aha, und ich würde sagen, spielen wir auf Peace, wir haben auch Easy. Und nehmen wir doch mal das. Ah nein, Leder ist ein bisschen billig. Nehmen wir Kettenhaube, Eisenhelm. Hä? Kette, was ist da? Einmal Eisen. Leg es auch kurz gerade an. Hallo Menskali. Ganz ganz. Schwert griffbereit und ich glaube, da übrig geht's. Ich bin nicht der King, muss ich auch dazu sagen. Oh, das ist ein Fischli. Das ist, glaube ich, sogar ein... Oh, da hell. Ich bin jetzt nicht der schnellste, aber das ist noch recht einfach. So, did you find the secret chest on the first island? There's at least on secret on never island. Also wir müssen ja mal ein paar Kisten finden. Dumm Schaf, Mann! Ja, oh, Chillkrötale. More Creeds Mod, das habe ich auch verstehen. Go grab a boat from that magic cloud up there. Da unten ist, glaube ich, auch etwas. Jetzt steht da, glaub. Oder bin ich blöd gewesen? Ich glaube, es ist nichts da. Ja. Aber da ist ja dort übrig. Egal, egal. Fangen wir mal an. Meine Güte, steht da viel. It is not Ali. Cake City, yeah, man. That's a magical cloudy which will help you go there. It's not. So here's what's going on. Put your boat in the ocean. You sold say stroke the gates before this time run. The ride runs out. If it does, you will have to go back and retry because it was wird da? It closed the last checkpoint. Are you ready? Switch on the arm. In cop only person have it good in the time. There's switch one on the other side that opens the gate. Flip the lever and then close it after 5 seconds and go. Also. Ja, wir gehen mal zuerst auf. Ja, gehen wir mal zuerst auf. Dann fängt schon an. Und ich glaube, ach, schon der ist Fail, Mann. Und ja, vielleicht könnte er austicken. Ich hasse da. Halt meistens so ein bisschen cheaten bei so Sachen. Weil ich, ja, richtige Probleme kriege, wenn ich es nicht schaffe. Aber ich hoffe, dass es nicht so weitergeht. Und dass wir es schnell haben. Aber ja, ein bisschen ist schon witzig. Aber nicht, dass es dann aggro werden, wenn wir noch nicht. Ha? You can hold, jump and sprint. Ja, okay, ja, wir dürfen. Will enjoy. Aber wir dürfen da gar nicht sprinten. To make it work, you have to jump point it no. Boah, Mann. Mann, ich hab Bock zum Runtergehen. Sprint will help you. Nein! Nein, verdammt, Mann! Ach komm, Mann. Schaffen wir. Das schaffen wir. Fahren wir kurz etwas. Ja, weit sind wir noch nicht gekommen. Ja, aber jetzt habe ich langsam die Spüre. Und ja, ich habe schon ein paar gespielt, ein paar Dinge, ein paar Adventure Maps. Aber gerade bin ich noch nicht, weil ich immer auch ein bisschen cheatet und immer im Fly Mode gehe ich dort rauf wieder, wo ich, also dort, wo ich runtergeflogen bin, tue ich nicht den Fly Mode benutzen und einmal kommt der Scheiße ich nicht. Tue ich den Fly Mode benutzen und dann geht es recht schnell, aber da will ich nicht cheaten. Aber ob mal dort es einfach nicht kommt und das regt richtig auf. Da habe ich gerade Angst vor denen. Oh, immer da, Mann! Ach, verdammt, ey. Ja. Mann, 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 Mann. So dumme Wolle, Mann, ey. Und kein Checkpoint, nichts. Ja, doch, vielleicht schon. Mit Wasser vielleicht, könnte auch noch sein. Och Mann, wieso kommt der nicht? Mann! Jetzt schaffe ich es aber. Die sind so heikel, Mann. Und noch keiner das Video gesehen bei jemandem. Doch, haben schon gesehen. Aber ihr noch kurz der Download-Link von dort. Und ganz kurz. Hannes auch von dort. Ja, der Checkpoint! Boah, Hannes. Panik gekriegt. Sprint! Oh, jetzt bin ich gesprintet. Ja, der Checkpoint haben wir zum Glück, da können wir rauf. Und ich danke dem Erfinder, der den Checkpoint eingebaut hat. Für so arme Leute wie ich. Und andere natürlich auch. Gibt's ja immer wieder. Oh, Kack, Mann. Jetzt bin ich fast schon drüber raus. Ich glaube, langsam. Wieder Checkpoint, ja, voll. No, you can see the chest over there. Aha. If you're playing co-op, only one person hold the bonus. Was? Checkpoints. Fixed, fixed. Boom, boom. Und wir splitzen hier rum. Oh, fuck, alter Mann. Nein, wo? Aber uara Schweinke, Mann. Nein, nein! Fuck! Oh oh. Oh shit! Was für... Oh nein, Hai haben wir auch noch, Mann. Nein, nein, nein. Komm, Peter, komm.